Un bacione a Forza Napoli Allora ragazzi avviso un messaggio importante a tutti Oggi non mi dite buon San Valentino Non mi dovete dire buon Santiago Bernabéu Sì perché domani è il mio Santiago Bernabéu Ecco sta pure Diego, ecco qua Vi faccio vedere il grande Diego Ecco il grande Diego Che ci porterà fortuna Forza io ci credo pienamente Ci credo, ci credo e ci credo Non ci credo che stiamo là Che giochiamo quella partita Perché domani non è Come si dice una partita Domani è la partita Che è totalmente diversa Un bacione E Forza Napoli E crediamoci perché ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Abbiamo gli attrezzi e i mezzi Necessari per contrastare Questo Real Madrid Ciao voglio un bacione E Forza Napoli E vi raccomando Non voglio il buon San Valentino Voglio il buon Santiago Bernabéu Si m'ha da fa' Ciao voglio E Forza Napoli